Tini lifestyle video o ang norokni bagwi tubuwi phaikha khoroksa very smart and very handsome actor and model, Tripura bosongnino bobo khoroksa Mister Christopher Debbarma. Phaidi haikhe chwng tini saiman lainai belai smart actor chini takhuk Christopher Debbarmani lifestyle no twiwi. Norok bini lifestyle no twiwi saimanani hinkhe video skip khayawi puilani simi paithak jora nai tongdi. Phaidi haikhe tinini video no start khlailai sinai. Chwng puilano nailainai takhuk Christopher Debbarmani biography. Full name o tongo Christopher Debbarma, nickname hwnkhe Monu, bini birthplace yakhe ba achaimani jaga Maharani, Kamalpur, Dhalai, Tripura. Bini date of birth hwnkhe 20 tarik 10 mas 1993. Bini present age hwnkhe 26 plus. Next o nailainai chwng bini education no. Chini takhuk Christopher Debbarma hwnkhe khoroksa mechanical engineer. Nailainai bini school tei bini college rokno kisa. Bini school hwnkhe Boys Bojong School, Agartala. Bini college hwnkhe TIT Agartala, tei kaisa bini college hwnkhe Don Group of College, Bangalore. Next o nailainai bini family, bini family o tongo bini mom, dad, tei bini brother, tei bini sister law, bini bachwi, tei bini belaino cute nephew yakhe ba batija khoroksa tongo. Norok nugwi mankhana picture o belai belaino cute wngwi tongmani. Bini code name wngkha Kwthar Debbarma. Nailainai bini profession no kisa, bini profession hwnkhe actor and model tei drummer. Bini hobbies no chwng tabuk nailainai, bini hobbies wngkha roaming tei road trip, hiking tei hangout tei fishing, explore new thing, et cetera, et cetera. Next o chwng nailainai bini religion, bini religion hwnkhe Christian. Nailainai bini height tei weight, bini height hwnkhe 5.9 inch tei bini weight hwnkhe 65 kg. Abo hai khe chwng next o nailainai bini favorite food. Bini favorite food hwnkhe grilled chicken, kebab tei chilli chicken, et cetera, et cetera. Bini favorite singer hwnkhe Atif Aslam, KK tei Sonu Nigam. Nailainai bini Facebook follower tei Insta followers. Bini Facebook follower hwnkhe 665. Bini Insta follower hwnkhe 439 follower tabuk swk jora. Abo hai khe chwng nailainai bini income per album o bwswk rok man, abono chwng kisa nailaina. Per album o mano bo 5 to 6K, 5000 ni simi 6000 jora bo per album o rwjago. Tamo khe chini Kokborok industry aswk torya khoni bagwi abo hai income chwng tabuk kom no nukjago. Kha khlaio salsa chini Kokborok industry bo belai no torwi thangnai. Tei chini actor tei actress rokni income bo teibo bariwi hwnwi ang kha kao. Phaidi chwng tabuk nailainai bini Kokborok music video album no kisa. Bini first music video wngkha Sani Sani Ang Sa Mai Naiya, abo hwnkhe Kabru language bai chini bukhuk Jennifer Debbarma bai borok khlalaimani. Obo publish wngkha 6 July 2019. Abo tabuk swk jora views mankha 2.1 million. Next o tongo Sanjani Aitorma, chini bukhuk Hermi Debbarma bai. Tei bo tabuk film bo khlai tongo. Film ni bumung hwnkhe Borok TV Presents Inspector Sikli hwnwi. Abo o bosorono 2020 ono abo release khlaijaknai. Bayabrok norok nai manani chini takhuk Christopher Debbarmani o film. Phaidi haikhe paithago bini relationship status no kisa nailaina. Bini relationship status hwnkhe mingle. Chini takhuk Christopher Debbarmani lifestyle video no bahai wngjakha, comment box o comment khlai sadi. Tei video naithokjakhai like tei share khlainani ta pokdi. Teibo abo hai video kaham kaham nainani bagwi PNB Entertainment YouTube channel no subscribe khlai tonidi. Next video o haino hai malai phinai, tinini bagwi aswkno, jotono no hambai.